Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Аныгы үйэҕэ биһиги 3D принтер диэни бары билэбит. Онтон бу аппаратынан барыстаах дьыала тэрийиэххэ сөп дуо? Бүгүҥҥү биэриим дьоруойа Николай Аргунов бэйэтэ урбаанньыт уонна сыл кэриҥэ бу 3D принтерынан арааһы оҥорон бэйэтэ дьыалатын тэрийэн үлэлэтэ сылдьар. Бүгүн дьэ киниэхэ биһиги ыалдьыттыы кэллибит уонна барытын билсиэхпит. Дьэ, Николай, бу 3D эйгэтигэр хайдах киирбиккиттэн хаҕалыахха эрэ, хаһан этэй? Миэхэ бастаан туран тохтообута. Табаарыһым принтер атласпыта. 3D принтер атласпыта, ону бэйэм сэргээммин, тиийэммин тохтоон көрбүтүм. Тугу хатыырын билбитим. Кини фигуркалары бэчээттииритэ ону-маны. Ону мин бэйэбэр били массыыналар бампербар заглушката тиийбэт этэ. Ол онно хайаабытым дэ. Били бэйэм 3D принт тугу хатаабыппыт, 3D моделирование вообще хатаабыппыт. Ол онно тохтообуппут. Методом тыка үөрэппиппит барытын хайдах буолуохтааҕын. Уонна бэйэбэр заглушка оҥорон көрбүтүм дьээбэҕэ. Бэчээттеппиппит. Онно ол туох бэчээттэтэн турарма кэтэппиппит үчүгэй баайдык табыллан хаалбыта. Ол табыллыбытыгар дьэ группаҕа хайаабытым, бэйэм оннук же массыыналаах группалаах дьоннорго хайаабытым. Ыыппытым, хайдах оҥорбуппун. Онно дьэ бары наадыйаннар, элбэх паакиһы хоһох эбит, элбэх паакиһы наадыйар эбит. Ол онтугутугар дьэ заказтаабыттара. Элбэх паакиһы заказтаабыта, онно дьэ наадалаах тэриллибиттэн бэйэбэр уже заказтаабытым. Онно дьэ үллээн саҕалаабытым. Принтер заказтаабыт. Принтер заказтаан аха, онтон со временем иккис кэлбитэ. Ровно ыһыах сезона кэлбитигэр дьэ бу илин кэбиһэрдэрэ оҥоруохха диэн ол табаарыспын кытта дьэ түмсэн саҕалаабыппыт. Дьэ көрдөрүөххэ. Аха. Онно дьэ бу ровно бэчээттээн бүтэрбитин көрдөххө бу оннук курдук буолан тахсаллар. Уже бэлэм продукция, набор уже оҥороммут атыыга таһаарабыт. Олох туга барыта баар эбит. Илин кэбиэһэрэ бөҕөхтөрө, бастыҥата барыта баар буолар эбит. Аха, оннук буолар. Аха. Основной онтон онно туох тугунан хайыыбын бу массыына запчастары заказтылдар. Например, бу уҥа өттүтэ бар, хаҥас өттүтэ суох буоллаҕына туохтаан зеркали гынан сканердыбын. Зеркали зеркально отображайдаан бараммын уже туохха ыытан биһэбин. Бэчээккэ. Уонна уже готовый туох баар буолан хаалар. Ол сканергар туга барыта таххар буоллаҕа дии били. Геометриятын барытын таһарар аха. Геометриятын барытын олох точности до микромиллиметра таһарар. Ага. Олата үксүн эн специализациян массыына маннык чаастара, он эти бу бэйэн сезонугар диэбиккэ хахалыы киэргэллэр буолла да. По сезону, блин, ага, бу ыһыах бириэмэтэ бэлэмнэ сылдьабыт. Ага, илин кэбиһэрдэр, блин, былаанна сылдьабыт ыытарга. Атыыга. Онон онтон бу тохтор постоянно именно бу туох массыына запчастары буолан тахаллар аха. Основной барыта бу пластиковый детальдар булар буллахтара дии. Атыыга мэни хох. Клипсалар бу, например, клипсалар бэчээттэнэн тураллар били. Атыыга хохтар, например. Инник адьаннааны уже хантан да киһи булбат, но эти инник киһин тохтор хайыллар, биллэн кэлэллэр. Онотон сканердаах буллахына эйиэхэ хааччах хуох буллаҕа дии бытта. Ага. А то бу кэнники биир сыл устата дьэ 3D моделированиены эмиэ баҕалаатым. Инженерный, основной именно инженерный бу товарыһым маннык оһордорго инде күүстээх буллайым оһорго мөлтөхпүн. Мен ол иһин бу принтердерим чисто туоххара холтуураар тураллар диэбит курдук. Ол кини тугу Дьонтон хаамы интэриэһинэй буллаҕына дьэ бу методом тыка диэбитин дии үөрэтэн хаалаабыппыт онтон дьэ бу баһылаатым диэтим дьэ хайдах ол кэлэрий хайдах үөрэнэн үөрэниэххэ сөбүй төһө ыарахан эбитий баһылыырга туох наада эбитий уопсанан Онтон самый туга наадата диэн желание булла дии. Желание бар буллаҕына киһи хайдах баар үөрэтэр эбит. Интернеккэ туох баар информация барыта бар хайдах үөрэнэргэ. Но по мере поступления проблеманы по мере поступления решайдаабыппыт. Биир тугу хатаабаппылаххына ону күүскэ үөрэттэххинэ уже аныска үөрэнэн хаалар булла ики. Инник курдук кыра-кыралаан үөрэтэн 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 опыт билигин им бар диэн биир сыллаах стаж бар. Ото киһи барда баһылыан хөп ханаатын да? Ата хин баһылыыр ха компьютерга сыһына хаос киһи. Вот, анник хин бир инженерини толкуйдаах, компьютерга сыһынах киһи хин бир хайыр болу да? Аха, оннук хайын сөп аха. Любой киһи баһылыан сөп эбит. Аха, компьютер кыратык да сыһыннаах буоллахха желание надо эбит аха. Дии, аха. Оттон холобура бу эйгэ, ол сана 3D моделирование, 3D принтерынан оҥоһулуктар төһө биһиэхэ бу хака хэригэр хайдылааҕый уонна спростааҕый дии санаатым. Бу иһин көрдөххүнэ киһи баата дьарыктанар эбит аха. Основной связь именно бу туохха буолан таххар эбит. Например, бу Бу заглушкалар основной элбэх паһүлэр эбит сөп. Онно бу именно манныгынан дьарыктанар киһи, ол киһи тух контактарбын биэрэр эбит. Манныга хатыр киһи бар диэх. Онтон уже этэрбэс радио үлэлиир эбит диэбит курдук. Ол нуччаннаргыта билсэн, наадалаах туһалаах баайыннар, олор ыытан иһэллэр миэхэ. Контакт улаты быһаарар эбит эмиэ. Аха. Основной рекламата да туга да үлэлиир диэбит Дьиэ. Аха. Барыта олох тугунан барар. Истиһэн, били биир эйгэ дьонноро буллаҕа дии, массыына дьоно. Массыына, например, бу массыыналаах дьоннор ыыталлар. То группатыгар таһардаҕына уже ол, ол группаттан киһи бааты билден кэлэр. Аха. Например, бу массыына тугу эмиэ группата билиннэҕинэ, кини тугу эмиэ группатыгар таһарда да киһи бааты билден кэлэр. Инник курдук этэрбэс радиота бара турар. Оттон поток алаата билигин олох баар. Ата иһин баар аха. Күн хайдах маннык ааҕыахха сөбүй холобура биир нэдиэлэҕэ холобура төһө хакаас күҥҥэ дуу. Оннук олох чэһин аҕар ахпаппын сата. Хайдах киирэ турарына быһааран маа. Сөп сөп. Оттон дьэ биир деталь бу принтердарбытыгар киириэххэ. Принтердары туһунан кэпсиэххэ дии. Аха, бу туох принтердарай, төһө үчүгэйдэрий диэтин уонна тоҕо чуолаан бу хаҕылыырга хөптуу? Мин аннара табаарым принтери чэйнэттэххэ бастаан кып-кыргыйда. Аха, онтон мин хадар быдан күүстээх наада эбит диэн Онно уже били интернеккэ үөрэтэн хайаан отзывтары, обзордары көрөн мин бу принтери сөбүлээн көрбүтүм. Сыанатыгар даҕаны, онтон тугу функционалынан да сөп диэн бэйэбэр санаабытым. Онно бу атласпытым. Онно дьэ основной тугум быһыйдар диэххэ үчүгдүк аха основной үлэһитим. Бу уже эбии улахан хаҕыс бу туга объем улахан хаҕыс бэчээттир. Оннукка диэн атласпытым. Мантыгым чантан качествота туох батах. Качествота бу ордук Бордук курдукта. Бэчээттир ордук курдук. Бу улахан кыраһыбай хоох детальдары больше туохтарга. Расходник хоҕустара. Атын наһаа көстүбэт, аха, кыраһыбай көстүбэт тохторон оҥороххо хартыһанаатым. Аха. Улата оруолу оонньуур эбитсин дии. Оруолу оонньуур, аха. Бу закрытай, он открытай диэн тохтуур эбиттэр. Бile камерата закрытай, открытай эме качествоты жахай охсор эбит, аха. Принцип действия төбүс тэҥнэр, принцип работы. Ол иһин иккен бир же тугунан программанан компьютерге ен тохтууллар. Бир же программанан барытын киһи оҥорор барытыгар. Онтон саҕалыырга ханныгы сүбэлиэн этэй? Бу баҕар бу буолбатах, бу жари профессионалларга буолуо. Бэйэм 3D принтеры хаҕалаабыт киһи хаҕала саҥа саҕалыы сидирин өтө олор баҕар. Сүрбэччэ тыһынчаҕа үчүгэй принтердер баллар современный. Оннугунан ылан баран дьэ тугура саҕалаан көрүөм этэ. Аха. Онтон бу мен когда сразу саҕалыырбар наһаа улахан таһаҕалаан биспиппин. Расходтаах поэтому тача бэйтин биир сыл устата хабынна. Бу икки принтер икки сыл устата хабыннылар. Икки принтер, туох сканер, уонна туох баар расходниктарын барыта. Бу дьэ хайата, бу аҕыйах күннээҕи дьэ барыта полностью нолга таҕыстым дьаһанаатым. Атын ол аата хаҕалыыргар төһө вложениену хайаатын? Вложение, антон, аха, 330 курдук буолла, грубо говоря. Аха, онтугам дьэ бу биир сыл устата ровно хайата. Ровно таҕыста дьэ. Бу биир сыл үлэлээн баран төһө барыстаах дьарык санаатын оччоҕуна? Аты бу как дополнительный доход үчүгэй баайа дии санаатым. Бэйэм основной үлэбиттэн ураты киэһэ кэлэн барат манна бэчээккэ ууран биһэбин. Конечно, бэчээттири ынырык уһуннук бэчээттиир дело. Киһи маны кэтээн махатаан турбат. Бэчээттии ууран ханна эрэ сүүрэн хаалаан диэбит курдук хынньана диэбит курдук. Ол бэйэтэ бэчээттии бэчээттии турар. Ол өттүгэр үчүгэй. Повторяющий детальдар, массыына детальдарыгар олох үчүгэй дии санаатым. Потому что биир оҥордун даҕаны ол онон уже биир же халыбын оҥоро турар былаан дии. Ага. Онтон те бу илин кэбиһэрдэргэ сложное диэн именно каждый раз модельлиха надо. Аны дьоннор сороҕор тугунан хайааччылар. Хаҥаттан хаҥа. Ата бэйэтэ били бэйэлэрин эскизтэринэн оҥортор хатыллар диэн в основном. Онно били туспа оҥорорго эмиэ эбии за эскиз сиин диэбит курдук эбии дополнительный үлэ болар булла дьонно эбии харчы көрдүүбүт диэбит курдук буолааччы. Эбии услуга. Дизайн диэн буолар булла Аха, за дизайн. Аха, оннук курдук. Аха, пластикпыт араас буолар, туга? Туохтарбыт эти. Буорас туохтара булар материала. Аха, пластикпыт туга типтер араас буолалар. Типа ПЛА диэн самый простой, блин, начинающийдер диэн мараны иппыккытты. Начинающийдер ПЛА-тан халахтан бу хамый туох эбит. Дигине кырдьык эттэхэ самый тугу хапырыы пластик эбит. Бу полиэтиленнен полиэтилен дьэ бу туоххайын бассар массыына запчастарыгар туохтарыгар бассар Быдан бөҕө оҕуста. АБС пластик диэн баар, араас пластиктар композит диэннэр бааллар, мен онно пока тиэрикпин аха уже төһө били туохтарынан класс прочности араас планер. Ага. Ону үөрэтэн көрөн. Ага, бу, например, серебро, бу оны оҥоро сылдьабыт. Серебряный, бу илин кэбиһэрдэрбитин бартын ыһыахпытыгар билимни сылдьабыт основной Ага, бу хыталлар да. Дьэ бу бааллар. Ону бу бу илин кэбиһэр ынырык оҥоһуллар диэтинчи холбура манна. Ону дьэ чэ кыраттан хагалыахха. Ыдарга ди бу холбура төһөр оҥоһуллар. Эти дигинен тиһин түргэн эти где-то час син курдук бычаттыр. Э манныгы. Тус-туспа блин бордарынан маннык бу кусок быһытыллар ди. Дьэ көрө көрдөрүөххэ. Баттахха байар. Бу Бу турар. Аха. Чэхитинэн көрдөхөрө оны бир час бычаттабыт. Манныгы. Готовый изделие оннук болан хаалар, а так биһи оннук бечатты бечатты хомуйан иһэбит барыта. Бу көрөөччүлэргэ хайыахпын баарабын, просто чэпчэки ыйааһыннаах диэн олох сөҕө олоробун. Былырыын ыһыахха дьон бары отмечайдаабыта диэн туох этэ ыйааһын чэпчэки күнү быһа кэтэ сылдьыбыттар. Күнү биллибэт. Күнү быһа кэтэ сылдьаннар ыйааһына суох диэн хайаабыттара. Сөбүлээбиттэр этэ. Аха, уонна туох плюһа диэн бile тимиртэн аллергиялыыр дьоннор бааллар дии. Ол чааһыгар бу гипоаллергенный диэн. Дьэ манныгы холобура тимирин ханаан көрүн диэбит курдукта төһө ыйааһыннаах буолуо этэй бу буллаан оло оло биллибэт аа туох буолуо гаҕа грамм буллаачыбытта ону дьэ маннык холобура күнү быһа кэтэ сылдьах диэтэххэ көстүүтэ үчүгэй баай ол уонна күнү быһа кэттэххинэ сиһин сүнньүн олох ыалдьыбат буолар тукатыгар кырдьык наһаа табыгастаах эбит аны гипоаллергенный диэтин уонна олох сыта иһин суох дьэ холобура пластик буоллаҕына пластиктар аха бу специально бу пластиктар ол сыта суохтар атын абы син пластиктар дьэ сыттаах оҕус буолаллар ол аха олор дьэ сыттаахтар онно дьэ помещение маннык дьиэ иһигэр хатаан киһи оҥорбото ол уже ханнары атын сиргэ мастерскойга дохуоту таһардахха биирдэрэ табыллар буола туспа тэрилтэ туох буолуон наада эбит кырдьык. Бу оннук детский эрбэлиһин кэбиһэрдэр баллар этэ. Дьэрэ. Былырыын эмиэ бэйэм оҕом былырыын кэтэһэ Оҕобор оҥорбутум. Питергэ баран ыһыах бириэмэтигэр уонна күлүдүү барбыттара оҥорон биэрбитим. Бу материал токсичный ботах, ол иһин оҕоҕо безопасный. Онто барытын үөрэтиэххэ көрүөххэ наада буллаҕа дьыбытта. Онтон дьэ төһө бөҕөнүй, төһөр барарый? Бөҕөтө диэн онтон хайдах диэххэ биш наһаа туга наһаа бөҕө ботах, наһаа туох ботах, эмиэ хрупкай ботах. Где-то средняя диэххэ сөп. Бу чэ улахан самый минуһа диэн бу материал пылыа тохтур кыратык 5-6 градустан уже кини пластилин курдук мягкий буолан хаалар. Итийдэҕинэ. Итийдэҕинэ ол иһин салон массыына иһэр салонугар иһин бile стекленныгар иһин ураллар де. Оннук урдаҕына иһин уже уже деформациялан хаалыан иһин сөп диэбит курдук. Ол иһин таһырдьа кэтэһэрдэ булаха лучше маны кэтэһэрдиэххэ наада. Аха, уонна туха күнүн анныгар иһин барҕан уран биһимиэххэ наада. Под прямым солнечным лучами батареяҕа уран биһимиэххэ наада диэбит курдук. Онтон уонна экологичнай диэн эттин, ол аата холобура разлагайся гынарыгар кини туохтааны Туох да вариант оҥорбот. Кини аҕыйах сыл иһэр бэйэтэ разлагайся гына суох буолан хаалар диэбит курдук. Дьэ. Крахмалтан оҥоһуллар. Ото ти массыына деталигар бөҕөтө оруолу оонньуур буоллаҕа дьэ. Таһин бір пластик пластик курдук буолар да. Пластиковый бутылкалар же пластиктара. Ол же пластик, оннук же свойстволаах ровно. Деттон өссө ураты атыны бартын эмиэ оҥорор буоллаҕын дьэ. Бу мантан ураты дьон арааһа бартын заказтыыр. Бу оннук вазалары заказтааччылар дизайнерскай. Били олох дьиэлэрин билиҥҥи современный олох стилин оҥороллор дии дьоннор. Бу бэйэм телефон поставка оҥостубутум. Манныгы эмиэ аҕыйах киһи заказтаабыттар аҕыйах штуканы. Ону веер игин оҥорбутум. Ону кырдьык бу 3D кыаҕа диэн ол булла дьаһаам интэриэһинэйэ бытта. 3D принтер ыллылар да сразу ону муну бартын бэчээттээбиттэрин барлар дьиэлэригэр инникти туох тиийбэтин бартын вазаттан иһиттэн саҕалаан онно манна бартын оҥороллор. Дии. Отон ол туоҕу программаҕа үлэлиир буолахаччыбыт да ол программаны баһылыыр төһө чэпчэкитэй маннык хайдах үлэ төһө тохтугутуй төһө киһи ылынан хөбүй Оттон киһи аха сыл сыл устата дигина бу курдахха где-то аха 6 ыйын устата иһин үөрэммитим баһылаата блин уже тохтубун тохтук свободно оҥоробун оттон именно биле маарына эппитим курдук по мере поступления тухара кыракый тугар хатаабатахпына оны сразу үөрдүк сөп диэбит курдук баһылырга бастаан конечно ыарахан этэ киһи оҕо хаҥа хардыылаан барбытын курдук олох Кыра-кыра хардыынан кыра-кыралаан үөрэтэн барбыппыт бастаан ынырык ыарахан этэ. Ата анал курстар игин уохтар да? Оннук билбэтим. Оннук ин курстарга ин тиийбэтэхпит. Сразу бэйэбит үөрэтэн барбыппыт. Чисто на голом энтузиазме диэххэ Сөп. Онтон дьэ хаамы билигин холобура бу 3D принтер хаамы туохха туоҕа сытарый? Спроһа диэххэ ханнык бу декоративнайга дуу, бу киэргэлгэ дуу, эбэтэр ити массыына өттүгэр дуу. Эн бу таба таайан хоруйан итиктэннээн көрөҥҥүн бу массыына туохха киэргэлгэ бардын дуу, эбэтэр өссө туох эрэ маннык хайысхалар бааллар дуу? Ол хайысхата ынырык элбэх дьигинэ. Араас барыта баар Михайлов шестеренка ин заказтык дьүттара дьэ олохтоохтор ити бытовой техника оннук онтугата шестеренкалара дьалан хаалар иин онтугатын заказтык дьүттара. Дьигинэ олох туган ырыгы бахпылайым возможно фантазия надо. Ага, основной темени бу олох массыына деталигер основной тугум онно хатар. Ага, тоҕо этэргэ бэйэм 100% манна дьарыктаммаппын, мені чисто хобби эрэ курдук булла дополнительный киэһэр өттүтүгэр. Оттон сыанатын этэр буоллахха, бу холобура бу бэлэм изделие кыратык маннык хайыыр буоллахха, тугуттан тутулуктанарый холобура? Үлэтиттэн тутулуктанар сөп. В первую очередь да бастаан төһө били моделированиега төһө бириэмэни ыларыттан от сложности диэххэ Онтон зависит. Онно ол онтугутун сыанатын киллэрэбин. Онтон уже дальше ол же киһи оннугу же хаста даҕаны заказтыыр булан уже чисто на распечатку эрэ сыаната чапчаан хаалар. Модели баар буолар буллаха Биир модель эмиэ доктор курдук ити. Полиграфия үлэлиир дизайнердэр бааллар ди. Эмиэ макет оҥороллор хаччылаллар. Оннук курдук эмиэ бириэмэтин төһө бириэмэ барыырыттан онтон көрөн хаччытын этин таһаарабын диир курдук. Бу маннык холобура бу маннык уустук туоҕу оҥоруута эгин диэбит курдук. Аха, инникке дьэ олох тутулуктаах баҕаллаа дьэ. Корректировка эмбата оҥотторуллар. Ол мин ниги баҕарбатаҕым, кыратык уларытан биэриэн, ин дииллэр. Онно киһи ынырык ба бириэмэни барырганныкка. Онно соответственно улиһин онно сыанатын онно хайдах эрэ туохтуһатыгын таһара хатыгын. Аха, ин туһалаахтык бириэмэни барыргына. Төһө бириэмэ барырыттан хаччата онтон эргитэн таһарабыт диэбит Оттон эн санааҕар дьэ бу эйгэҕэ маннык олох стабильнай барыстаах еще баадьыланы оҥорорго хайдах хайдах тэрийиэххэ сөбүй? Хайдах тэрийиэххэ нааданы? Аха. Бастан принтер ылыахха наада уонна дьэ олох тохтобула бэчээтти-бэчээтти олоруохха наада. Бу принтер бээтигэр же встроенный это приложениелаах телефоҥҥа холбонор. Ноутбукка эмиэ ол же аккаунтунан киирэҕин, маннык бэйэтэ бесплатный туох бөҕөтө бар. Фигурка араас бөҕөтө бар. Араас да фигуркалар Бэлэм моделлара. Бэлэм модель бөҕөтө бар аха. Оны ылан баран бэчээтти-бэчээтти олоруохха, онно дьэ хин биир ким эрэ туох эрэ туох клиент булунара була, заказ булунара була диэбит курдук. Оны активно таһааран иһиэххэ сөп буолла дии холобура. Главное принтердер тохтобула үллии сытыктарын наада диэбит курдук. Үллии турдулар. Аха, ким эрэ хин биир туох көстөн Надир киһим бир көстүө тугун отторон диэбит курдук ханаа киирдэ миэхэ бэбэр. Бэйэм оппунан эттэххэ. Оттон бу принтер турар сиригэр, бу дики маннык хайыр буоллахха, условия наада дуу, холбора температура, вентиляция өттүнэн. Ынырык наада тохтур. Сквозняк киин үскүр буллаҕына дьэммэ качествота дэрби мөлтүр. Бу оны эппитим курдук эмиэ ол бу тух бэйэтэ туспа камерата суох, оны закрытай. Ол иһин сквозняктан иһин адьахай тохтур зависит качествота. Били бир температура тутан туран резко уларыйан халлаҕына хайаан халыр. Качествота уже мөлтөөбүтүнэн барар. Бэчээтэтэр булахпына түннүгү даҕаны тугу да арыйтарбаппын дьоммор. Олох били именно тугу хайыр булахпына туох эрэ максимально кыраһыабай эстетично көрүҥнээх туохтары деталин бэчээтэтэр булахпына дьэ олох требованиета ынырык буолар. Рабочий местом бу бар. Ага, бу сканер диэним бу бар. Бу онон дьэ туох бар массаны запчастары диэн дьон тугу албытын сканердыыбын. Бу оннук били детали аҕалаллар. Төгүрүччү сканердыыбын араас араас өттүттэн барытыттан. Онно бу сканердаммыт деталим бу оннук туох буолар. 3D объект буолар. Манна дьэ корректировкалаан бараммын уже бэчээккэ ыытыахпын сөп буолар. Туох бар размера барыта баар буолар буллаа Размера олох один в один буолан таххара. Так, бу, например, бу сылдьар сложный оҕус. Относительно сложный оҕус деталь. Маннык. Интегрит бу буолан тахсыбыта. Один в один. Один в один, ага. Наачыйди. Маннык курдук. Хааччаҕа суох буолла дии бытта размерын иин. Бу эбэтэр бу сканер кыра оҕус тохторго аналлаах эбэтэр размерын Бартыгар сылы массыынаны сканердыы хап курдук. Улахан объем бартын сканердыы хап. Те бу хамый сложный ден адьаммыт тостубут иин аҕаллахтарына дьэ онно дьэ сложность киирэр. Онно дьэ аха ол оннук. А так маннык сылы деталь аҕалынньа этаатыбын. Полностью то бар крепление барта бар. Чтобы ол онтон сразу устан оҥорор гына. Манныкка били киһи уже экстрасенс да туох буотахпар гатан гадайдан гадайдан оҥороххо наада буолан хаалар уже. Онно примеркалыгын бэшэ манныгы сылы күнү быһа бэчээттэн таһарар. Онтуота кып-кыргы креплениета хөп түбэспэт буоллаҕына примеркалаан баран саҥаттан бэчээтиэххэ наада. Ороскуот буолан хаалар. Ороскуот буолан хаалар. Онно соответственно ол онтуктарга төһө бириэмэ барыырыттан буолан таххар. Оннук диэн бэбэр туох оҥостубутум. Оттон холобура хиннигэс баҕа деталя тостон хаалбыт буолуон сөпүн да эбэтэр сыыһа баран хаалыын иин сөп да. Оннук буолан сөп аһаама дьэ араас Ороскуот буолан хаалыан сөп оннук. Аа ол иһин киһи араастык маннык положениетын тохтоон уурар тостор сирдэрин тостор сирдэрин минимизируйдур гына бу слой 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 уурар буллаа дии 3D принтер ол онно ол сөп түбэһиннэрин сааһын батыһар гына уурар уурукка наада. Охтон хаалбатын курдук. Тостубарын батын гына сааһынан. Сааһынан дии тостубарар самый туга сложно. Оны төһө өр барар диэтин бу маннык курдук холобура? Эти манныктары где-то алта час бэчэттир. Аха, бу алта час бэчэттир. Аха, оннуттан химби пластик кудук буолла ди бөҕө дүнэ. Аха, туга пластик же туга барыта характеристиката барыта пластик. Аха, прочнаһа барыта пластик кене болан таккар. Мен бэйэм билиндаан ол 3D моделирование опытым хоох. Либо бары оннук көтүбэһэллэр буола, маннык мин курдук үлэлиир дьоннор. Под заказ мебелинэн дьарыктанабын. Основной эйгэ манна ити бэбэр шаблоннары оҥостубутум. Специально били под фурнитуру диэн киһи үлэтин алдьархай түргэтэтэр. Уонна бу олох ынырык безвыходная ситуация буолаһыспыта. Мебельбитигэр эмиэ. Онно ынырык түргэнник туох оҥорбуппут. Решение булан оҥорбуппут диэххэ бу воздуховодпут сыыһа булан проекка. Дьэ уонна бу маарын веер көрдөрбүтүм. Ээ, бу баар. Моделированиета маннык курдук буолбута. Хас биирдии деталларын туспа-туспа моделируйдаатаххыт Аха. Бу дигинэн боростой соҕус. Те бу оһуоругар эрэ текст сложность баар этэ. Методиката араас буолар. Бу манна дьэ аха боростойдук инник графическай редакторга уруһуйдаабытым. Онно хата бу программалар бэйэ-бэйэлэрин билэ хайыыллар. Графическайга уруһуйдаабыккын киллэрэҕин, онно манна плоскай инникин оҥорор методикалар бааллар араас. Эн холобура бэйэн соҕотоҕун үлэлиигин да бу маннык дизайн мин туһунан туспа киһиҥ буолуон сөп курдук дии холобура кэҥэтэххэ. Туспа оннук аһа тохтор бааллар. Дигина 3D моделирование еще үлэлиир уолаттар бааллар. Аха, оннуктары кытта пока антон связьтааликпин. Ол ити бэйэм табаарыспын кытта билгэ үлэлиир өйдөбүл. Киниэхэ менник туспа икки штука принтердаах. Ага. Онно дьэ түт принтер буолан ити дьэ ыһыкпытыгар бэриннэ дьэбит. Онто биире бэлиэтээн этэр буоллахха, бу Николай принтердаргын дьиэҕэр бу туруораҥҥын бэйэн дьыалаҕын тэринэ сылдьар булаан дьыбыт да. Ол аата оннук эмиэ хатанар эбит. Аха. Ханнык хас биирдии киһи ким баҕар сатыан сөп диэбит курдук быһалаах. Билигин тем более барыта ынырык боростой буолбут дии. Интернет ситимэ туох барыта эти чааһыгар ынырык туох уже туох үөскээн маһандыр бэйэтэ туох диэн коммуникация диэн буолар да. Аны барытын тэлэр буллаазыбыт да кыаҕы барытын биэрэр интернет ситимэ. Сатаабат киһи моделированиетын сатаабат киһи бэлэм туохтар бэчээттиэн сөп. Онно база ынырык элбэх улахан база бар. Бэлэм моделлэр бааллар. Онтон улам араас макеты барытын бэчээттиэн сөп. Хатаабат киһи. Онтон кыратык, кыратык даҕаны үөрэниэн сөп, ол кэнниттэн кыратык тугун эрэ корректировкалаан биэриэн сөп под себя. Онно дьэ оннук курдук шаг за шагом үчүгэй барытын билэн көрөн сайыннаран билэн көрөн сайыннаран сөп. Главное туох эрэ наада да, желание эрэ наада. Ага, оннук эбит. Оннук буллаадьа. Айха улахан махтал буолун Николай. Бүгүн дьэ биһиэхэ бу аныгы үйэ бу тэтиминэн диэбиккэ дылы хадарашой баай хайысханы сырдаттын. Оннотон көрбүккү курдук күндү көрөөччүлэр бу маннык эмиэ наһаа интэриэһинэй 3D моделирование, 3D печать диэн эйгэ баар эбит. Манна холобура мин интэһигээбитим диэн холобура бу принтер атылаһан бараҥын бэйэн олох оҕуруктаах өйгүнэн толкуйдаан бу барытын бэйэн үөрэтэн көрөн холобура үөрэх иҥин маннык наада наадата суох бэйэн оҕуруктаах өйгүнэн үөрэтэҥҥин көрөҥҥүн боробалааҥҥын маннык курдук наһаа үчүгэй эмиэ дьыала тэриниэххэ сөп эбит. Бүгүн дьэ онон эһиги эмиэ биир саҥаны биллигит. Онон биһигини кытары бииргэ буолун. Көрсүөххэ диэри.